Niko sikok manjago tini bo o takhok tini tamungui buini manui khogui bo tini phalui bo chana nanghana phia bo buini manui khogui phalui bo rangman khanke bo maireng de paisana na bo jani muna de thangna na ke bo tir de thangna na ke bo tas de thangna phia bo khela dula bai mungsa khrai phia bo maisana ni bagi bo buini manui khogui phalya bini yago rang khrai bo draksana ni rang khrai haini bagi no bo tini buini o jagani current ni manui khogui bo tini phalui bo draksao phiaba bini chehra o nasigi naikha hanke bo nukhung khajak borokno phiaba jeng bini parani mung salia norok khana kanggen saimanai bini parani mung phiaba jeng bini mung bo salia jeng bini baboni mung bo salia tai bini amani mung bo salia phiaba norok nukha hanke khana ka hanke no saimanana bini mung tai bini para tai bini buma bufani mung phiaba o tako khoroksa bini shorini bini chehra no nasigui phiaba bo tini nukhung khaja khahai borok phiaba bo tini drugs amo haikino buini loge tongte buibono phurungui kalangkha hinai bo saka phiaba nijini sagono wansukthai bui phurung khangke o hamyano ang srengna kokde na bui tini thöidi hinai dukhiya parok hengke tini koto sarai thinani de bui tini nono rangrewano phangni muti borokno buthari di dingke nang buthana kokde phiaba nang rangmanai nang buino buthari hinai buino dagi uri ui nang buthari hengke sabo manjangnai afru majra je buthari nai bono majra manjangnai phiaba bui tini chadi hinai tongdi hinai logi riwui tongkha hangke buino no chadi hinai tongkha hangke angchai manino buisari manai de na bui thangya jagao nang thangmano nangno thangde aro hinai rikha hangke nijike thangmanai de ang nijino thangman khangke boke tam thangmaya tongnai nang tini buini kokbai chawui nang tini nok nukhongno yakarei mo haike no manui khogui o je mo hai boyaso belai khano lasimung nang saising lasimung ya tiprasa dofani tiprasa khodani joto tiprasa bebagno tini mukhango kara dismu siljaka hai phiaba jeng phurungna musungya phano jeng ma phunugo mo hai ta angdi mo hai tomongno ta angdi tomong sitra lama ta tongdi tomongno slai laidi jora no nasingui tongya jora teruk kemawo din thango din phayo jora bo haikino kemawo nijini sakni nijini chehra nijini boyas abobo bebagno teruk komi ui tongo phiaba o boyas komina jorao nang abo hai samung tangai tong hake nini boyas tebo kominai nang o sangsano yakari ma thangnai o sangsano yakariani bagino tomung kaham tomung tongani bagai samung kaham sanani bagai dol bayap khawai hasi khusi ke tongaina bagai abono jengbo lukorongno koyo tai jeng lukorongno ta angdi hinai jeng phonogo phiaba ta angdi hinai phonoro lukorok tebo srungruk tamo chela tamo burui bebagno tabuk drugs bai belai khino lomlaijak tripura hastebo phalna hingke buini dofani borok chana hingke nin dofani borok phiaba tamgui tini bui phalai tong hangke nang tangi paisana nang paisa yangke bo tini o manino bo borok phalai manai nang tini samung khaya hangke bo borok samung khaimani rang hini nono yafarnai kebo yafaria bo tini phalai tong hinai bini orok tini thangi paiya hangke bini o manai sao painai bini o manai paijagya phiaba chini borokno koksol doksol khai buini dofani borok phalo phiaba bongni borok chawui phunugo puila o mocha khake interest nango mocha khake thogo phiaba nono loi khai simani yagulo borok yakarei teruk borok business khainani srungo borok phalani sengo phiaba nini dofa angke butuwa da hinani na chalak rungya da hinani na kiba buini kokno bari mai da hinani phiaba buini dofani kokboino chini borok hingke omo haikino chawui tongo phiaba belai khano lasima singsa tai kirima singsa mo chamani sakni ring khaiton mache bu phangno sung tankha hingke guriwui bukur khogui bahan manjari tankha hingke obu phang teruk thयो mobo abo haino nijini sago injection yoroi drugs chawui nang tongkha hingke nini shorino nang ring khaiton manse phiaba hotat sa thei thangya teruk nini sakse maite nang o sangsano yakarei langmo soi ma thangnai